de madres? ¿Guardas lo mejor para ocasiones especiales? Solo para matar. Esas alitas de ángel sí que me ponen bien cachondo. Perdón, pero creo que ahora sí me dio envidia y de la mala. Vamos con todo. Máximo esfuerzo. Muy buenas mis frikis del multiverso, se nos acaba el verano y ya está por aquí de nuevo Multiverso Friki. Y nada, después del gran revuelo que hemos tenido este verano con la gran película Deadpool y Lobezno, pues nada, os traemos nuestro primer contenido sobre esto. Y como no, será un unboxing de dos figuritas de Z de Toys de escala 1:10 que... cremita. Lo haremos de una nueva forma, una nueva manera, la cual será más rápida y menos pesada. No hace falta que veáis mi cara cuando lo más importante es la figura, el objeto de coleccionismo. Y nada, mis frikis, lo dicho, ya está de nuevo por aquí Multiverso Friki. Se vienen cositas buenas, se vienen cositas potentes con unos cuantos custom que estoy montándome, nuevos unboxing y de este año si este año no pasa, que vuelvan nuestros antiguos directos. Y nada, coleccionismo por el multiverso y todas estas cositas, ¿vale? Pues nada, friki, espero que os guste este nuevo vídeo que hago con mucho cariño para vosotros. Y lo dicho, nos tenéis por aquí de nuevo. Chao, mis frikis. ¡A romperles el culo!